cardíaco? Pues un soplo cardíaco es un ruido anormal que nosotros detectamos durante el ciclo cardíaco. Se detecta cuando exploramos al niño mediante la auscultación con el fonendoscopio. Entonces, ese ruido anormal que nosotros estamos detectando es la presencia de un flujo turbulento, es decir, un flujo acelerado que se origina bien en el interior del corazón o bien cuando la sangre sale por los vasos sanguíneos que emergen del corazón.